tolnya itu banyak banget. Pakai gitu nggak? Nah, jadi nggak mungkin macet sih kalau ngantri itu. Itu tolnya. Nanti jalan pas di pintu tol jalan tuh dilebarin, lebar banget. Tapi kamu jadi ingat tol Jakarta Bekasi. Kalau kita di pintu tolnya itu sempit, makanya macet. Nah kalau ini di pas pintu tol gede banget jalannya, jadi buat perjalanan dengan kendaraan yang padat misalnya, ya itu juga masih longgar. Kayaknya kita udah mau nyampe ya. Daerah Pegunungan. Suara aneh guys. Makin lama suara ini makin aneh, makin bersemangat. Jadi kayak ke Bandung ya. Purwakarta. Iya, tempat listrik Purwakarta. Suara kata. Oh, suara aneh. Perkebunan buah naga sama itu jeruk-jeruk gitu. Mana jeruk? Jeruk. Mana jeruk sih? Sebelah asbun deh. Itu jeruk itu. Mana jeruk? Itu yang hijau-hijau. Itu emang nggak kelihatan. Udah invisible. Kuncang. Kok kayak bahasa Mandarin? Kita udah nyampe di